Hrơi anai hrơi pă, amăng hrơi Khua tal 11. Hmư̆ sa črăn Matthêô. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui Matthêô. Črăn 6, mơ̆ng glông 7 truh pơ 15. Lơ̆m gih iâu laĭ, anăm lŏk nao rŏk rai dŭm tơlơi soh sel, kar ƀing ană čar kơwar ôh. Anŭn gơñu min răk lu hmâo hmư̆ lu. Anăm ngă tui gơñu ôh, yua kơ Ama ƀing gih thâo laih hơget hmâo yua kơ ƀing gih hlâo kơ ƀing gih rơkâo. Anŭn gih iâu laĭ bĕ tui anai: Ơ Ama gơmơi ƀơi adai, pơmơyang brơi anăn Ih, truh brơi rơnŭk Ih git gai, pơgiŏng brơi tơlơi Ih kiăng ƀơi lŏn tơnah tui gah kơdlông. Anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi brơi truh ră anai. Ih pap lui hnưh ƀing gơmơi, kar ƀing gơmơi pap lui mơ̆n kơ ƀing pô dŏng hnưh hăng ƀing gơmơi. Anăm lui ƀing gơmơi rơbuh amăng tơlơi lông, song pơtlaih ƀing gơmơi mơ̆ng yang sat. Plă gih pap brơi kơ arăng dŭm tơlơi soh gơñu, Ama ƀơi adai ƀing gih amra pap brơi kơ ƀing gih mơ̆n. Plă ƀing gih ƀu pap ôh kơ arăng dŭm tơlơi soh gơñu, Ama ƀing gih ƀu pap brơi lơi kơ dŭm tơlơi soh ƀing gih. Anŭn yơh, ơ ayŏng adơi amai kiăng khăp. Hiăp Yêsu Khua ñu pơtô kơ ƀing ta amăng hrơi anai. Ñu ƀu kiăng ôh ta iâu laĭ lŏk nao rŏk rai, kiăng kơ laĭ lu, kiăng kơ hmâo lu. Ƀu djơ̆ tui anŭn ôh, Yêsu Khua ñu laĭ. Yua kơ dŭm tơlơi ta či iâu laĭ, Yêsu Khua Ama ta mơ̆ng kơdlông adai adih, jing ñu thâo yơh hơget ta hmâo yua biă. Anŭn ñu kiăng kơ ƀing ta, kiăng kơ iâu laĭ, rơkâo djơ̆ hăng anŏ ñu kiăng, ƀu kiăng lu ôh, samơ̆ ñu amra hmư̆. Laih anŭn ñu hmâo pơtô kơ ƀing ta dơ̆ng ñu laĭ: Tơdah ih pap brơi kơ anŏ arăng, jing ñu Ama Adai ñu amra pap brơi. Tơdah hlơi pô dŏng hnưh hăng ta, ta ƀu pap, Ama Adai ñu ƀu pap ôh. Ñu laĭ rơđah anŭn či laĭ hnưh, či laĭ amăng tơlơi soh. Tơdah hlơi hmâo tơlơi soh hăng ƀing ta, brơi kơ ta thâo pap brơi. Anŭn kah Ama ta mơ̆ng adai adih ñu amra pap brơi mơ̆n kơ tơlơi soh. Ama Adai ñu pap laih tơlơi soh ta, ta ƀu thâo pap kơ arăng. Jing tơlơi soh ta dŏ đŏm hăng Ama Adai ñu tui anŭn mơ̆n. Anŭn jing Yêsu Khua ñu pơtô kơ ƀing ta hăng tơlơi iâu laĭ, kiăng ta iâu laĭ ƀiă ƀiă, či laĭ ruah mă đơi djơ̆ tui ñu pơtô anŭn, kiăng kơ hmâo anŏ ƀơ̆ng rĭm hrơi, ƀu kiăng kơ lu rơbeh rơbe ôh, yua kơ tơlơi hơdip jing jai, anŭn ñu kiăng kơ ƀơ̆ng anai ngă đu rĭm hrơi hăng pran jua ta, hmâo pran jua tŭ triăng hăng iâu laĭ hăng tơkai kơnang kơ ñu amăng tơlơi hơdip kơ ta. Lĕ pă ta ngă djŏp bruă ta nao, ñu kiăng kơ ta tơkai kơ mơ̆ng ñu yơh, ñu amra pô git bra tơdah ta thâo tơkai kơnang kơ ñu. Anŭn jing kâo bơni Ama Adai, kâo bơni kơ Yêsu Khua, tui anŭn kâo mơ̆n hơr wa.